На открытии новой святыни в Ахматовском районе Грозного собралось немало людей, в числе почетных лиц глава региона. Также на торжественную церемонию прибывает председатель Совета алимов Республики СКФО Хожахмед Хаджи Кадыров. Новая мечеть названа в честь Тимирсолта Хаджи Таймасханова. Он был выдающимся религиозным деятелем и уважаемым человеком. О его нелегком жизненном пути и высоких моральных качествах рассказал председатель Совета алимов Республики СКФО. دا دوتش قين ورهن دقة يمر يلا هلا دالخل ديال يلا هيتشرج عواها مهمية يا خزامة هرتاي ديوش ومتش يعني هاتستان واحد يسوتش غير سبري هذا يتشاينح كوستني تيس نير يوشوا كرغن تيس نير تو سان داهر دولش سبري هرتس اداخ كتس اشتزام داير نتفا صدق كن زمان جح صن بجراد يحضر شق للطفل حيخر قير قديدس عبد القادر سلتي مرسولتي سودا قداوش سوليمس قي نهر تيمر سولت يرجع علم يرجع اللغة صن يرتري صن بجراد إيري صن كوبيري دولش يرجع اللغة تان صدق كن تون قستن غزيتك تان Святыня рассчитана на 250 человек. Она построена за счет средств регионального общественного фонда имени первого президента Чеченской Республики, героя России Ахмата Хаджи Кадырова. قدل خزغة الزودة تغنيشتون جو خزغة الدنا بطل شا وين ما أرى ما شوي إحنا أحمد حجبانا هذا وبدل بغن سي بصور خم وين بغي شانه هذا ماجش قطعة وين ده هر إرسي غير دو وين صرنا وجعان شيء ميلا لك ديتره سان كبيح تعرفنا في عدوش دائما ديكنا ونا أورن لارم ليرم بولشتوي صدوش دو قيمة سرنشي أمان حاج اثنين لارم ليرم بطان ليش دينا نانسن دعوت نيني عشب ديري سناخل وجعن هنا خل ليشن شيلان داديا ديري سل مصومة دقدي ناس هو قوم مسنا تأخذ هر ماجد داديل الإسبوع ديريس هالشون دال داعي بيت كي يلقي أرسن ماش دال رمضان حجفو دال موجش مرجع للطول مصوون ظلم طون دال عارش وينه. В знак благодарности родственники Таймасхановых дарят главе региона священный Коран. В своем выступлении руководитель субъекта вспоминает мудрые советы и наставления Тимирсолта Хаджи. Он также отмечает, что потомки религиозного деятеля достойно трудятся на пути Ахмата Хаджи Кадырова. Так, да, дона. Масана дуквишвар. Так, масана дакчах. Волшфу дон сын цейсиш. Дон саши куйуч дон дел ног да исиш ю дон да чи дон. Шидара дон вошмала дон дин дахвош дин дон. Дин амош. Так вох айрам тактал де аста дон. Хавина валда де валда вен шабаба вали шаба ши дон. طبعا دونا تنزرح معاج نضيع الشخلش دونا اللي يوقع خلش ويرتق دونا وقل وعاد يأكد وقع دونا معاج دونا تنزرح خلش دونا فالمصانع دونا يوقع بودون ديك دعي قيش دونا استعمل دونا شيء دونا دايز ديك يعقيد دونا ود يعقيش شيء دايز دونا بيل ديك اللي عبوي يعقيد عني غير وجعل عني غير يشتوي دونا طبعا دونا تيمر زولت دعي دونا شيء ولي دونا وين حاجة ساعة دونا ولي الله دونا فقط بيك حاجة ساعة دوش دونا ديكنس دونا شيء هياقيش وطبعا أحمد عجيني دونا حسين وكدي حالا دون دونا
Конституции это вводим на дона, мусульман на дона, а мы там есть там дона, оушбет туж дага бюрш дона, там де качел дона, кигенеш таки аж сахана белос боч, Москва бюч боч, вишти боч, шаш дона. Институт университет якорь, я ночью жахал, балбеш, не раху чаболш дона, ищцер я цер дона, а мы там не дона. Neer de weg, dat we maken weer schwik is, we die gedaan. Deel die is schwik gedaan. Koran zo'n sharia tariqa die is schwik gedaan. Magic die wilde kollak die is schwik. Sharik zakel weer zo zakel daar het nou gedaan. Daar moet dat is het gedaan gedaan. Daar ja werkt die wel gedaan. Прочитав совместное дуа, собравшиеся заходят в новую мечеть для совершения коллективного намаза. Аллаху Акбар, ла илаха иллаллах. Молитву совершают под руководством Ходжа Ахмеда Хаджи Кадырова. После собравшиеся читают священный мавлид, восхваляя пророка Мухаммада, мир ему и благословение Всевышнего. وين خزخ يتخدونه تاغن لجدين حوالي يوقع هذا دونه خماجد تنسر حدل الشغلشه ماجد حدل تنس دهنو معنا وين ولبغن خين باش بول وعلم نخ بايش خين باش ديك نخ وين بيت بالباسق اش الله تحرت احنا تسيسر دقيز ماجد حدل. Мечеть имени Тимирсолта Хаджи Таймасханова по счету 1379 в регионе и 12-я открытая в этом году. На ее возведение ушел год. Сейчас на территории Чеченской Республики строится еще 83 святыни. Абдулла Батаев, Висхан Даудов при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Неделя.